Pınarbaşı Gürün Karayolu. Kar yağışı devam ediyor. Zemin karla kaplı. Karayolları çalışmalarına devam ediyor. Bu saat itibariyle Göksun Pınarbaşı istikameti tüm araçlar için trafiğe kapatılmıştır. Erciyes yolu, yoğun kar yağışı ve yoğun tipleme mevcut. Yol trafiğe kapalı. Belediye ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Pınarbaşı Kayseri istikameti kar yağışlı, tipili, rüzgarlı tüm araçlara yol trafiğe kapalı. Kayseri Sivas yolu hava karlı, zeminimiz karla kaplı. Trafik durumu normal. Kayseri Nevşehir yolu. Yağışımız yok. Yolumuz trafiğe açık. Olumsuz bir durum yok. Kayseri Ankara yolu hava kapalı, yağış yok, yolumuz trafiğe açık. Kayseri Niğde Karayolu hava kapalı, kar yağışı mevcut. Trafik iki yönlü de açık. Herhangi bir olumsuzluk yok. Kontrollere seyir haline devam ediyor.